Ça, c'est la meilleure, le dernier bulletin, voilà. C'est pour Aït Saïd Hamid. الله يرحم الشهداء. Awal amezwaru ad d-iniɣ, ur zmireɣ ara ad ferḥeɣ, axaṭer ass n lǧemɛa-agi ad nenṭel argaz ameqqran, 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 argaz yifen akk irgazen, Ḥusin Ayt Ḥmed. Iɣli-d rrbeḥ-agi deg wass n waydeg aql-aɣ on est triste, on est malheureux. Ad iniɣ tanemmirt aṭas, aṭas i wid, malgré ça, xedmen, usan-d, ɛawnen-iyi, votan, voilà, ad iniɣ tanemmirt i kunwi merra yellan akk dagi. Lumana nniɣ-d lferḥ-nneɣ nebna fell-as ad ikemmel, mais yeḍra-d wayen d-yeḍran. Donc ad nehlu la victoire-agi i la mémoire n Ḥusin Ayt Ḥmed. Ur sɛiɣ ara acu nniḍen, yeɛni ur sɛiɣ ara les mots ad d-iniɣ. Bien sûr, je remercie tous ceux qui se sont mobilisés, qui ont voté pour moi. Ça a été difficile la journée-agi, mais à la fin, alḥemdulillah, kulci iɛedda akken ilaq. Tanemmirt. Lqasmi Muḥend Saɛid seg Tizi Wezzu.